into endingeza loxanduva ndingazi baza kuqala ndifika kule ndawo ndithi kutheni. Oh, Glen House. Hayi yiyo. Ungasokazi ndifumane le ndawo kanti uba ndingaqakazi ukuthi tyana madoda. Ukundigadlela phantsi undiqula ndizawuthi ndiqashwa phantsi benezivubeka loo nto leyo lebhayisekile etheni le madoda ndithi ndifuna umsebenzi ngafika phezulu Yemfondini ingani ndigqiba utshayela lapho nopolisha le ntsimbi ufike wena uzongcolisha olu hlobo lensisana yo yazi ndibe bifaka kwacala ugqibile ngoku ndayathi bugqibarha wena ndigqibile khawundixelele eyona nto kanye ubuzoyifuna apha yintoni hayi wena ndifuna ishukushukuma Eden Print. Oh hayi ke ikumgangatho wesithandathu. Oh nayi ke mna ke ndinguvela phi kaMjongweni. Tyena ndinguFrederick akhohlakala ushanyana isiduko. Oh hayi ke uzawunyuka apha nansi lift. Ayibo andinako ulunga tu liftini yingozi leyo sike ndizihambela njengezitaphu sezi. Yemfondini awuzuyishiya apha le bhayisekile. Into endayithini nangolela ndiyibeke phi nale bhayisekile njengoba ndifuna umsebenzi ngapha yazi abantu bezizamela nje indlela yokuphila kube ucela njengoba ngesibhayisekile zakho ziyanantsika ndiyasokola kodwa uba ndingumntu ofuna uba ndisindele ibhayisekile ndinyuka nesitephu zizitephu eziyakhoneka yo Hey, hayi umhlola. Molo sisi. Molo, ndingakunceda? Sisi ndize ngomsebenzi wena apha. Hayi asinaso isithuba esifanele nontshintshi. Hayi, andingonentshintshi mna. Ndinguvela phi kaMjongweni. Kodwa ukhangele kokanontshintshi. Oh, hayi, ubona izimpahla tyhini madoda. Hayi, nezikazi ubona ibhayisikile yami idibene nengozi ngexesha bendisiza apha. Kangento yoba andizazi nangoku into yoba ndincedwe yintoni uba bendibe ngumntu ozozofikelela apha kwangethuba. Nako ke ndizama nam ndithalana naye ndade ndazofikelela apho kule ndawo bafondene. Yeyi. Ucima wenza ntoni? Hayi, xolo sisito. Tyhini Nkosi yamazulu nomhlaba uyingcolisa ngakumbi. Tyhini, yintoni uyenzayo? Ucima sayithini into yoqoqolo nkosikazi xa ifika apha?
Ndizokulanda iqoqo lam ndiyathemba selilungile ngoku. Thini? Iqoqo lam elinje? Musani ukudlala nina ndinikani iqoqo lam. Khani jonke. Nithi niyayazi into enizokuyenza kule ndawo? Andinakuhlawula le nto mna. Uzuxelela ibosi yakho uba ndizobe ndilapha ngalo njikalanga. Kungcono ndenzele elinye kungenjalo ndisumsebenzi wam kwenye indawo. Niyandiva? Oh, yintoni nkosi yam lundenze yona? Into enzayithini le kumnumzana ahlubile umnumzana owenza into yale poster? Khona unkosikazi Zinqe ngumntu kowu, ndenzile kodwa. Hayi kuxolo torha sisi. Bendingenzi ngamabomu. Kodwa nayo unkosikazi Zinqe unenyakanyaka. Oh. Ina, sosule. Lungile. Azothatha apha ke sisi. Hayi ndikuphile. Hayi ke lungile. Hlala phansi. Oh, enkosi. Joyce. Mnumzana, kukho umuntu oze ngesasithuba sokudiliva. Makalinde nje. Kulungile mhlekazi. Kuthiwa linda kancinci. Enkosi sisi. Jackson, wena uza kuzifaka inkathazo ngenye imini. Ukuba nje inkosikazi yakho inokubhaqa. Martin, yonke into wena uyithathela phezulu. Mna nobuchule. Akasoze afumane into tukum. Uyabona? Wena awunabuso obufihlayo njengobama. Lizi, ingaba uyifanele le ndleko? Nditsho nepeni leyo yokugqibela. Ndiyathemba ba unayo imali yesibhedlela. Yesibhedlela? Ewe, ukuba nje inkosikazi yakho inokubhaqa. Joyce, khawuthi kulo mfo makangene. Kulungile mhlekazi. Ungangena. Utsho mna ndingene mna? Kawume kancinci. Ndikunqwenelela impumelelo. Oh, ewe enkosi sisi. Ovela phi? Sisi, Iboss ke zimbini apha. zimbini? Ewe, bazipartners. Zange ndive into enjalo. Ewe. Ngena. Molo mhlekazi. Eke. Molo nawe mhlekazi. Ewe. Kunjani kwa mhlekazi? Kunjani nakuwe mhlekazi? Sisaphila khona. Kunjani kuwe? Hayi sisaphila nathi mhlekazi. Sisaphila nawe mhlekazi. Ndinumzana Owens ke mna ke. Oh, Mna ndinguhlubi. ondavuye ukwazi mhlekazi. Ndavuye ukwazi mhlekazi. Kodwa to. Hayi. Ningasikhathazi nina ngale mpahla. Hayi wena ndifumene ingozi ngala xesha bendisiza apha. Ibhayisekile yam nansi idibane nengozi. Kubekho inqwela yemifuno bilapha endleleni. Yazi yayitshayisa. Ndabona ngathi ndaba lo hlobo ndilelwa ke ngoku. Hayi wena mhlakazi. Ndize ngomsebenzi apha. Ndiwubone kwiphepha ndaba upapashiwe. Kwaye ke ndaba nomnqweno uba ndingawufumana lo msebenzi wokudiliva. Ndidilivile iminyaka emininzi ekhemist. Kangangoba ngoku bendifuna ukudilivashela elileni ishishini. Xa uqala wena kukho le ndawo bathi nansi aba ezi zitrata zalapha sigcwele. Khawume. Khawuchophe kuqala. Oh, yakulungile mhlakazi. Kanene busithi ngubani igama lakho?
nguvela kamjongeni lo mhlekazi yaba nguvela phi ke lo kamjongeni Awukwazi ukuzodiliva ngaphandle. kakhulu mhlekazi kakhulu ekhemist ngapha eBhofolo wena iminyaka esixhenxe Wawuyekela ntoni ke? hayi wena mhlekazi yavalwa laa ndawo ngocaba abantu abasathengi phaya Unaso isithuthi andithi? ndinaso mhlekazi Ayikuhle. ndingenaso Uthina ngoku? hayi kaloku sesindithi sidibene nengozi ndisizapha hayi ncinci nje le nto yaphukileyo pha ingaka nje ndawuthi qhwi Oh. Ayike andinoyazi kodwa yingozi yethu. Umjongo njani? Ivapa ke siza kuzama iveki ke. ayinkosakume mhlekazi ndiyabulala kakhulu mhlekazi wow Sawunika i-R180 ngeveki. enkosi mhlekazi enkosi nakuwe mhlekazi kwekho Zawuqala kubrada ke osebenza naye akunike sakho isithuthuthi. thuthu Andithi unayo ilicense yesithuthuthi? oh hayi ndinayo yona Ubrata kuthetha ngoda ngedelivery zendawo ngendawo kuthethe ndimamela Radaki. Alright, Radaki. ndirayithi okomshini mhlekazi zii-delivery nje zindiphethe ndiyabila nehembe ezimanzi ukuba ubunokubona idelivery ezindiphetheyo buza kundisizela kodwa thetha ndikuncede mhlekazi omhle Uxolo, nceda ufika kwiofisi. Umhlobo wakho omsha ulapha ngoku. zamnandi ezo ndaba mhlekazi ndisendleleni ezayo ndiva kusuka iqabane lam elitsha likhona eliza kundinceda ngalo mthwalo wam onzima kangaka Sithengele ubradaki ivan entsha yokudiliva. Wena ke uzawudiliva ngesithuthuthi. ewe mhlekazi Oh, naku bradaki. Bradaki. Nguvela phi lona imessenger yethu entsha. Ndifuna mbonise ke yonke into apho ikhoyo. bamafana sisihlanu mfana wakuthi sikwamkela ngovuyo eshukushukuma ad and print company ndivuya ukufumana umuntu oza kundinceda will share with me my heavy load nenkosi nenkosi Ndifuna ke umbonise umsebenzi wakhe nesithuthuthi sakhe. kulungile mhlekazi Kulungile uze kuqala ukudeliva namhlanje. oh enkosi ke mhlekazi Mlandele. Mlandele. oh ake enkosi ke mhlekazi enkosi nakuwe mhlekazi kodwa izinto ezithile andimqondi kamnandi kodwa size kumtshuna nanko thene madoda hey wow
bendicinga uba uthi uyakwazi nje ukhwela isithuthuthu nje emfondini. Hayi wena bensithiwe sidala sitsha esi. Faka kwi-first gear. Uphi nalo first gear wakho? Yindawo ngele. Velaphi? Nazi ke. Oh. Start. Ayisuka izihambele nje. Starta. Hayi ayistart ndiyabona into yoba wena noma ibhetri yayo i-flat mandiyothatha ibhayisikili yam. Velaphi? Wake wasikhwela isithuthuthu kuqala? Hayi kule minyaka esixhenxe zange. Iminyaka esixhenxe? Kaloku kulaa khampani sinandisebenza kuyo eBuffalo kwiminyaka esixhenxe edlulileyo kwathi uma ndiyofuna ilayisensi yokuqhuba ndahamba ndeza nayo kodwa zange beze naso isithuthuthu ndakhwela le bhayisikili imihla nezolo. Masihambe sokwazisa abaphathi. Imancinci ungabisayenza ke loo nto leyo lo msebenzi ndiyawufuna wona andinayo nemali. Makungakhe kulinge kutshiwo ukuba uBradaki walahlela umntu wakubo izandla. Ndiza kukufundisa ukukhwela isithuthuthu. Uyante loo nto Nkosi. Ustarta apha. Ewe. Starte apha. Mafutha la ipetrol. Ewe. Sebenzisa isandla sasekunene ngayo. Uyithi ewe. Apha iclutch. Isandla sasekhohlo ewe. Starta ke sibona. Awuboni ke. Starta ke nasi. Thina emfondini man nasi starter. Awuboni ke mafutha. Mafutha. Awuboni ke ewe ukhulule iclutch kancinci apha ewe napha phansi ewe ngenyawo hayi man mfondini man starta ewe khulule kancinci apha phezulu apha enyaweni ewe ze kancinci ke uthena man mfondini ufuna ukuzibulala hayi ndicela uxolo iyandixaka le nto. Masiye emfundini kancinci masisebani. Awulimalanga mfana kuthi? Hayi wena zinto zakhona ezi ndizawuthi ndiyiqhele. Velaphi? Mhlakazi. Yivapha. Thatha le pasile. Uyise eBarco Dog Food yabona? Mhlakazi. Qala ngomso nakwezi mina ezayo. uJoyce uza kunika ipasi efuna ukuzideliver. Hayi kulungile Mhlakazi. Ina ke. Enkosi. Velaphi? Mhlakazi. Akunokwazi uhamba nje. Cela uBradaki akunike enye ibhatyi. Kulungile. Kwekho. Velaphi? Mhlakazi. Mamela. Ndifuna undigqisele le pasile kwelinye inenekazi. Nenekazi elikhethekileyo Velaphi. Uyaqonda mos? Elikhethekileyo? Ewe. Nansi i-address yakhona. Hayi ndiyayiqonda Mhlekazi. Velaphi? Velaphi? Mhlekazi. Ungalibali Umthetho wayo mntanami. Ayivanye efumbelitsha.
Oh, hayi ke mina nginguvela lapha ngiphume eshukushukuma. Iyafika. Hayi ndiqala namhlanje wena. Aw. Utshatile okanye? Hayi ndikatshati tu. Yini? Mamela ke velaphi. Yabona ke thina sobabili uzafuneka sixoze phini limbi. Sikhona ngangqamela kuyofuna ke ndikhalize ndiyamseza izinto. Kulungileke, usebenze kakuhle nyana. Sabe sikubona. Hayi ke usale kakuhle. Amba kakuhle, usebenze kakuhle mntanami, sabe sibonana uyeva? Yenenekazi elikhethekileyo. Yevavela yile yenenekazi elikhethekileyo. Shukuma Ed and Print, good morning. Okay, yetwas kuvela phi lo. Bendicela uncedo. Ndikuncede ngantoni? Yetwas umhlekazi bendinike ipasi loba ndise enkosikazini yakhe apha. Ngoko ndinawuthi ndiyaqwalasela ndiyafika i-address icimekile ngoba ibike yamanzi. Ndithini? Oh, velaphi. Uqala nje emsebenzini selubhatyaza. Oh yini Joyce khawuncede torho. Kulungile. Unethamsanqa ke kuba ndityhilekile namhlanje. 25 Mandy Road, Meadowlands. Uyifumene? Mandy Road, Meadowlands. Hayi ke kulungile. Oh hayi enkosi ndiyabulela Joyce. Bye. Molo bhuti. Nkosikazi bendithunywe ngumnumzana uHluba ukuthi malisele pasile. He, ivela kumthuthuzeli? Ngabo ndicinge ngantoni? Hayi kulungile bhuti. Hello Lizzie. Kuthina nayi. Ibinjani mina yakho namhlanje? Ichitha amali kodwa. Joka ngiqalele ke.
ikhona ipasilana nje nhlana ukhe wayifumana namhlanje ayikho hayi mhlawumbe uzaphinda ifike ngeli khame yakungizaphela ukufonela akayidilivanga Lalaphi? Izapha? Mhlekazi, ezapasile besikunike zona uzidilivile ewe Mhlekazi. Sonla. Leya benthe yenenekazi elikhethekileyo. Iqedisile? Ewe hayi ndihambisile la ndisenkosikazi yakho. Ke ngoku utheni? Uyise enkosikazi yami? Abongathonga boko 25 Mendy Road eMidlands. 25 Mendy Road eMidlands. Oh. Molo Mrs. Hlu, molo Joyce. Umyeni wami ukhona? Phaya ofisini yakhe. Yilento buphezu kwayo kanti? Ndofana ye wami. Uyazi bengicimba ulibele. Ucima ndilibele. Isikhumbuzo somtshado wethu. Isikhumbuzo somtshado wethu. Oh, isikhumbuzo sethu solonwabo. Jonga ukuba indilingana kanjani. Kodwa ndithenge na le ukuze ndiyinxibe nayo. Uyazi bendingazi ukuba uthanda ndinxibe izinto ezinjengezi. Kodwa ukusisela ngoku ndisakuthenga izinto ezimodern nezindenza sexy kuba ndifuna ukukwanelisa ngalo lonke ixesha. Hey Joyce, ndiyabona uba ndihambe kakuhle nomsebenzi ndiwufumene. Oh hayi ndiyavuyisana nawe ke wethu kodwa khangela apha. Ndifuna uzuqonde ke okwanamhlanje ukuba ndim iboss apha. Yeyam le desk ayehla ke. Yo yini inkosi yami into undenza yona. Yintoni wathi ufike eshukushumu wabe ufuna mina ndibe ndiphuma ngomnyango. Ndawugqiba usebenza kabuhlungu kangaka ndisebenzela le nkosikazi. Ungathini? Ndizakulanda iqoqo ngaba salilungile. Kwakhona? Dini wayile fithi. Velaphi? Wamkelekile shukushukuma. Inkosi sisi.